Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a miˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ January ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ma, ka naˉ 1 te leh 4. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ, yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'e, hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ leh maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˬ shaˉ deˬ teˇ hpaˍ, mehˬ shaˉ pfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Vaˇ teˇ ceuˬ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o lehˬ, hk'a mehˍ te suh k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ cehˬ kaꞈ yehˇ maˇ g'a, awˬ tcuhˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ vaˇ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hehˉ g'aꞈ teˇ hpaˍ ca caˇ la ve, faˆ piˇ teˇ hpaˍ caˇ ve cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Vaˇ teˇ ceuˬ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o luˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ shuˍ ve teˇ maˬ cawˬ. Ti caˇ hk'a caˇ ve iˉ shiˍ cehˬ ti ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ g'aꞈ hawˉ g'a leh a shaꞈ hu g'a ve pa taw hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'e te maˇ g'a le. Teˇ yanˇ ve kaꞈ hawˉ caˇ maˇ g'a. Caˇ paˍ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ, tcuhˉ tcuhˬ uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ te. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ ti jaˇ law le. Htawˇ baˆ tehꞈ k'oˆ ve avocado cehˬ, laiˉ yehˇ cehˬ, laiˉ chiˇ cehˬ, liˇ ci cehˬ teˇ hpaˍ, maˇ mo cehˬ teˇ hpaˍ, maꞈ cawˆ cehˬ teˇ hpaˍ, aˉ lehꞈ mehˍ ve awˬ shiˍ na bon e tehꞈ k'oˆ ve saˉ ngaˬ ti awˬ cehˬ teˇ hpaˍ, shu hk'a vuiˬ leh hk'a hawˉ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, suhˆ meuˍ teˇ hpaˍ taˍ leh g'aˇ hteꞈ ti chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ tiˉ k'o teh aꞈ maˇ oˬ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon awˬ k'aˉ htaꞈ g'a gu shawˍ piˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon miˬ hkuiˇ g'a keu piˇ ve, awˬ cehˬ htaꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ leh naˆ tsuhˇ maˇ maˇ yehˇ htaˇ hehꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ htaˇ hehꞈ hawˉ g'a ve, hawˉ g'a htaˇ hehꞈ yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, iˉ shiˍ cehˬ teˇ ceuˬ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, maˇ nawꞈ k'o g'a htuˇ baˬ ve, chi pa taw maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ k'o g'a htuˇ baˬ ve, nawꞈ la tuˬ awˬ pon k'o miˬ hkuiˇ g'a keu piˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a bawˆ piˇ ve, chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ k'o lehˬ htuˇ baˬ tawˆ baˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ k'awꞈ ti k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, iˉ shiˍ cehˬ awˬ shiˍ teˇ ceuˬ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ cawˬ ve hk'e le, maˇ nawꞈ cawˇ leh maˇ yehˇ cawˇ ve awˬ shiˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ma ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ te awˬ lawn tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kehˬ lehˬ gu shawˍ leh nawꞈ maˇ la tuˬ te piˇ tuˬ yoˬ. Chi maˇ nawꞈ k'o, tawˆ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ k'aˉ chi awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon cawˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ cehˬ htaꞈ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma cehˬ le. Awˬ cehˬ oˇ ve hk'aw liˇ ci cehˬ k'o liˇ ci shiˍ nawꞈ tuˬ yoˬ. Maꞈ cawˇ cehˬ k'o maꞈ cawˇ shiˍ nawꞈ tuˬ yoˬ. Avocado cehˬ k'o avocado shiˍ nawꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shiˍ aꞈ nyi k'o, nawˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Awˬ shiˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 33 ma awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o, awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo a pehˉ meuˇ te, a pehˉ meuˇ cehˬ k'oˆ laˇ k'o, chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve G'uiˬsha aꞈ caˉ daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve k'o, oˇ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ma, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ a pehˉ meuˇ hk'aw lo teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve, hk'a lehˬ gu shawˍ piˇ ve, hk'a lehˬ miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ chi awˬ ci jaˇ k'oˆ ve, maˇ chaw k'o awˬ bawˇ shaˆ tiˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hteuꞈ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chaw caˇ maˇ g'a ve, chaw yehˇ maˇ g'a ve awˬ hteuꞈ shiˍ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui k'oˆ ve chaw ngaˬ leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te tawˆ la ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ maˇ mawˬ. Ngaˬ maˇ mawˬ tcuh, ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tcuh ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ ca pui ve, chi pa taw leh nawˬ hui htaꞈ ngaˬ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leuˉ leh, haˉ chaw haˉ paˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ maˇ tawˍ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a te mehˍ k'o, awˬ liˇ teh laˇ k'o, G'uiˬsha chi ve hkawˇ na ve aꞈ kehˉ haˉ chaw haˉ paˆ g'a te leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve, awˬ tehˬ na yuˇ htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teh taˉ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ te tawˆ la ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ tcuh. G'uiˬsha geh laˬ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ le G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw hk'e le teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn shehˆ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ htu baˬ tuˬ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 12, 14 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 22, 24 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca nyi leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ taˇ k'awꞈ nawꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca nyi la htaˇ awˬ geu pui a taˍ leh hk'a peu-eˬ goˇ k'ai lawˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ hpaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'o, suh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hpaꞈ ceh hpaꞈ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ suh k'ai goˇ k'ai ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le tehꞈ shu maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui kaꞈ htu baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ vuiˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, bon yehˬ maˇ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'e yawˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve sha jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ a ve, bon yehˬ cawˬ a ve, bon yehˬ maˇ k'ai leh nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ngaˬ te tawˆ g'a tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htu baˬ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ shiˍ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ a k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw lo chehˇ a ve k'o hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha a shu shiˍ laˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu shiˍ laˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ a nyi a lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ jaˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ jaˇ law mehˍ k'oˆ k'o, oˇ ve chaw awˬ shiˍ nawꞈ la ve hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve chaw awˬ cehˬ g'a ve, oˇ hk'e le ve maˇ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ nawꞈ cehˬ hk'a shuˍ hkeu a laˇ k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ k'awꞈ nawꞈ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la law. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka neˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hko teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve aꞈ kaꞈ, awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve chaw ci jaˇ leh chaw caˇ maˇ g'a ve pa taw, leh awˬ shehˍ hpaˇ deˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ caˇ nawꞈ a k'oˆ leh, awˬ bon maˇ cawˬ. Htaiˇ miˬ lo te toˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ ve le. Nawꞈ ve naˆ tsuhˇ bawˆ a leh nawꞈ ve htaˇ teˇ geh nawꞈ la ve awˬ shiˍ maˇ heˆ leh, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ te piˇ piˇ te yawˇ hk'aw teˇ kaꞈ teˇ shehˍ ca nawꞈ la ve awˬ shiˍ chi awˬ shu kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ vuiˬ caˇ laˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Maˇ vuiˬ caˇ laˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ shiˍ teˇ geh nawꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ kaꞈ bawˆ a leh teˇ geh uiˍ la daꞈ la k'o, nawꞈ la ve awˬ shiˍ oˇ ve hawˉ caˇ g'a ve ceˇ. Chi pa taw awˬ shiˍ teˇ awˬ shiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ caˇ maˇ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ca nawꞈ la laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ le tehꞈ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi hk'e le ve awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ cehˬ, aˬ ma ve awˬ cehˬ le. Chi hk'e le hpehꞈ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ laˇ. Maˇ cawˬ k'o, bawˇ shaˆ tiˉ awˬ hteuꞈ shiˍ ci jaˇ ve pa taw, chaw yehˇ maˇ g'a leh awˬ shehˍ hpaˇ shaˉ baˬ ve hk'e le, maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ chi htaꞈ nawꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ chi htaꞈ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shaˉ hkiˆ maˍ g'a tuˬ le. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ a ve a. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ ve k'o lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan te chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e leˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mvuhˇ shoˆ shehˆ shoˆ shehˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ kiˇ liˇ awˬ kiˇ liˇ te hkoˇ k'ai tuˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ shiˍ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw taˇ nawꞈ la tcuh. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ ve k'o, oˇ ve lehˬ awˬ cehˬ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 15 ka naˇ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve awˬ shiˍ lehˬ, a pehˉ meuˇ cehˬ awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ shiˍ toˆ la k'o, a pehˉ meuˇ cehˬ chi daꞈ jaˇ awˬ shiˍ mehˬ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ k'o, ngaˬ hui pa vaiˉ hk'e k'o, a pfuhˇ cehˬ kaꞈ laiˉ cehˬ cawˬ ve naˉ, a pfuhˇ cehˬ laiˉ cehˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˬ ve awˬ cehˬ k'o mehˬ ve, maˇ mehˬ ve awˬ cehˬ k'o maˇ mehˬ. Chi pa taw mehˬ jaˇ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ te le, a pfuhˇ shiˍ chi mehˬ jaˇ le hk'aˬ ve teˇ cehˬ le k'oˆ ve na ve le. A pfuhˇ shiˍ chi mehˬ jaˇ ni hk'aˬ ve teˇ cehˬ le. Maˇ moˇ shiˍ chi mehˬ jaˇ ni hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ le. A maꞈ cawˇ shiˍ chi mehˬ jaˇ ni hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le awˬ yaꞈ le. Le avocado shiˍ chi mehˬ jaˇ ni yawˇ ve awˬ cehˬ mehˬ awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ le. Awˬ shiˍ mehˬ a laˇ k'o, awˬ cehˬ g'aꞈ ca laˇ ve yoˬ. K'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ a laˇ k'o, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve G'uiˬsha a shu le, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw le, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw le, shu g'aꞈ ca laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu heuˆ gaˇ ve, shu hpehꞈ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ daꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ mehˬ k'o, a yeˇ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu venˇbaˆ le. Awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 6 ma, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 5 ma ka naˇ 22 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi hk'e leˇ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ a laˇ htaˇ, awˬ cehˬ hk'aˬ ve teˇ cehˬ ve le k'oˆ ma chi mehˆ hk'aˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a ve le, hk'aˬ hk'e ve oˉ k'oˍ aꞈ pui chehˇ ve le, yawˇ ve G'uiˬsha a shu le. Shu g'aꞈ na laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la. Chi pa taw chi ngaˬ hui nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ca heuˆ e ve yoˬ. Awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ cehˬ htaꞈ ca heuˆ e ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 5:16 hk'aw k'oˆ taˍ, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, mehˬ jaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve pa taw awˬ cehˬ htaꞈ shu g'aꞈ ca ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nawꞈ kuiˬ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ leh, awˬ cehˬ htaꞈ awˬ bon piˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Nawˬ maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ htu baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ taˇ nawꞈ tcuh. Nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ cehˬ htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ mawˬ la tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ cehˬ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu neh laˇ-oˆ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ naꞈ laˇ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh dawˇ nyi leh huiˍ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh ha lehˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ baˬ a piˇ loˍ ve chehˇ a co sha ve caˇ meh dawˇ meh ve awˬ bon naꞈ laˇ. mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ tawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ puiˉ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh cuˇ yiˍ caˇ kuiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, hk'aˬ te hk'a dawˇ kuiˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chi aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon teˇ yehˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ g'a piˇ tuˬ ngaˬ leuˉ chehˇ ve k'o, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ bon biˇ lawˬ ve htawˇ, loˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ maˇ g'a piˇ ve k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. I ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e ga piˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon teˇ yehˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ leuˉ chehˇ ve k'o, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ bon biˇ lawˬ ve htawˇ, loˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ maˇ ga piˇ ve k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. I ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e ga piˇ nyi haꞈ shaˉ.